kita mengutamakan empati kepada kreatornya bukan semata-mata untuk di subscribe balik teman-teman ini empat poin mendasar apa yang sebaiknya dihindari apa yang sebaiknya dilakukan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman dimanapun berada semoga kita senantiasa sehat sekeluarga izin diskusi kembali lagi semoga ini menginspirasi terutama teman-teman saya yang baru bergabung di channel ini. Tema kali ini kita akan diskusi ada masalah, ada solusi. Let's go. Permasalahan channel kecil ada dua. Terbelenggu oleh 1000 subscriber, 4000 jam tayang. Mari kita lupakan itu, teman-teman. Mari kita kembali kepada proses. Izin saya gunakan ilustrasi mengacu kepada jumlah subscriber. Ini untuk memudahkan saja. Dari 0 sampai 300 subscriber, ini yang harus dilakukan. Pertama, lakukan upload saja terlebih dahulu. Bersosialisasi dan komunikasi. Bila menyukai konten video teman kita, berikan subscribe. Bila belum menyukai, Jangan dipaksakan untuk memberikan subscribe, karena itu tidak mendidik ke depannya. Bila dalam kondisi tertentu harus melakukan saling subscribe, lakukanlah itu namun pertimbangannya karena tertarik atau simpati kepada kreatornya. Dalam arti, kita mengutamakan empati kepada kreatornya bukan semata-mata untuk di subscribe balik awali dari situ dulu teman-teman harapannya agar teman-teman semuanya dapat mengembangkan channelnya dengan baik tapi ini judulnya diskusi jadi yang punya konsentrasi atau yang punya pengalaman mohon dibantu lengkapi di kolom komentar langkah berikutnya pahami seluruh fitur YouTube dari mulai setelan dan penyesuaian channel sampai dengan fitur-fitur lainnya dan upload dengan cara yang benar yang kedua bila jumlah subscriber sudah mencapai 300 di bawah 500 lakukan ini di samping yang tadi lakukan ini upload video lebih rutin dengan melakukan editing seperlunya. Kenapa? Agar video semakin menarik. Ingat, tanpa memperpanjang intro, apalagi sisipan-sisipan intro yang tidak ada kaitannya. Move on. Kurangi membiasakan saling subscribe semata-mata ingin di-subscribe balik kembangkan cara bersosialisasi yang lebih efektif. Poin 3, subscriber di atas 500 di bawah 1000. Upload teratur, komunikasi bersosialisasi teratur, tetap tingkatkan melakukan editing seperlunya. Cek kembali setelan dan penyesuaian channel termasuk fitur-fitur YouTube lainnya. Dicek dan pastikan fitur-fitur telah dioptimalkan pada waktu yang tepat. Bertahap memahami data analitik karena ini dapurnya YouTuber. Dari sana kita bisa mendapatkan performa video kita seperti apa dan apa yang harus diperbaiki. Dan yang paling penting lebih memahami apa maunya penonton video kita, fokus kepada thumbnail, judul, deskripsi, kata kunci. Jadi, bertahap ya, teman-teman, tidak ada sesuatu yang langsung berubah sesuai dengan keinginan. Kita lanjut, beri waktu kepada audiens untuk menyesuaikan terhadap video channel kita mulai belajar lebih intens belajar lebih sering kepada tutorial YouTube yang mendidik dan terapkan diseleksi ini teman-teman tutorial YouTube terakhir poin keempat bila belum juga dimonetisasi kemungkinan itu... yang terbesar teman-teman belum memahami dengan baik Setelan dan penyesuaian channel seluruh fitur YouTube, thumbnail, judul, deskripsi, kata kunci, data analitik, optimalisasi dalam editing memberi manfaat dan memuaskan. Itu yang belum dikuasai. Termasuk cara upload yang belum dengan cara yang benar. Hindari jalan pintas sebab tidak bermanfaat untuk perkembangan channel ke depan. Justru akan mempersulit perkembangan channel kita sendiri, baik dari sisi perkembangan pola pikir kita sebagai kreator yang tentunya akan berdampak kepada konten-konten video kita selanjutnya. Terus berkarya, perjuangan takkan pernah mengkhianati.